sepatutnya boleh bertutur bahasa Melayu dengan baik. Kalau tak boleh bertutur, sepatutnya kalau saya ada kuasa, saya bagi tempoh 6 bulan. Cuba fasih berbahasa Melayu. Tak boleh, buang negara. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat, dan jangan lupa dukung dengan cara like juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya mau reaksi sebuah video dengan judul Dilarang berbahasa Indonesia, milenial Malaysia berontak. Oke, sebuah video yang menarik sekali. Seperti apa ulasannya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Bahasa Indonesia menjadi bahasa yang disukai oleh anak-anak milenial di Malaysia. Mereka tertarik untuk belajar dan menggunakan bahasa Indonesia karena alasan-alasan tertentu. Selain itu, penggunaan bahasa Indonesia semakin populer di kalangan anak muda Malaysia karena pengaruh media sosial dan hiburan dari Indonesia yang mudah diakses. Selanjutnya, mari kita lihat cuplikan milenial Malaysia protes karena mereka tak boleh gunakan bahasa Indonesia. Aku followers aku banyak orang Indonesia dekat TikTok. Jadi aku cakaplah bahasa Indonesia sebab aku malas nak translate. Lepas tu datanglah si orang Malaysia ni, dia katalah, kenapa nak kena cakap bahasa Malaysia? Tak bangga ke dengan bahasa sendiri? Aku bukanlah tak bangga dengan bahasa sendiri. Masalahnya followers aku tu 70% daripada Indonesia, 30% Aneh juga netizen Malaysia. Jadi aku malas nak translate. Aku cakap je lah bahasa Indonesia. Lagipun aku boleh cakap sikit-sikit kan. Dah kalau followers aku dari Indonesia, aku ngomonglah bahasa Indonesia. Kalau followers aku dari Jepun, aku cakaplah bahasa Jepun. Aku cakap irashimasu, itadakimasu, Honda, Mitsubishi, hai. Malah ngecek. Aduh, tak faham betul lah aku kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, dan salam kebajikan. Sesuai tema hari ini, saya mau membahas kenapa aku gak diperbolehkan untuk ngomong bahasa Indonesia di channel saya. Kan namanya juga channel saya, channel Ivy Fun. Bebas ya, mau ngapain juga bebas. Bahasa Indonesia itu kan suka hati I. Lu mau kontrol apa ke? Kau makcik bawang ke? Nah, sekarang I kasih mic kat you cakap lah. Nah, cakap kenapa I tak boleh cakap bahasa Indonesia, itu kan suka hati I. Kau tinggal kat pantai ke? Itu daerah kau kepo luas sangat ke? Itu gak ada dosanya saya mau ngomong bahasa apa. Itu kan terserah saya. Terus kenapa itu kemampuan saya ngomong bahasa Indonesia dipermasalahkan? Saya kuliah di Indonesia, saya mau ngomong dalam medok Indonesia kan itu wajar. Itu kan terserah masing-masing. Jadi saya nggak tahu kenapa itu malah diperbesarkan, dipermasalahkan kan. Anjir, siapa yang ngomong tentang saya? Karena dia berkenaan dengan bahasa Indonesia dan seorang rakyat Malaysia. Rakyat Malaysia lah begitu. Rakyat Malaysia yang dihujat karena menggunakan bahasa Indonesia. Dan saya juga sebenarnya memiliki pengalaman yang sama. Bahkan saya diminta diusir daripada Malaysia untuk pindah ke negara Indonesia. Jadi saya jadi bingung. Kenapa ya? Kalau saya menggunakan bahasa Indonesia harus pindah negara. Jadi orang-orang lain yang menggunakan bahasa Inggris, bahasa-bahasa Asia yang lain, kenapa dipuja-puja begitu? Kenapa kalau menggunakan bahasa Indonesia bahkan disuruh pindah negara, guys? Jadi aneh. Orang Malaysia yang mempunyai IC, jangan tanya lagi. Jadi aku bisa bahasa Indonesia. Ya, karena kesorangan menonton FTV dan Seringan, bukan kesorangan. Juga nggak tahu. Ya pokoknya yang berdasar dengan bahasa Indonesia. Kadang di film-film di TikTok ya. TikTok belum apa gak sih? Di TikTok sekarang juga orang Cina sana, Cina di Taiwan tuh diberi suara
orang Indonesia kan. Pakai fasih aku bahasa Indonesia. Selanjutnya di sini para tokoh-tokoh Malaysia menjelaskan kenapa Malaysia harus gunakan bahasa Melayu dan kenapa bahasa Melayu tertinggal dari Indonesia. Akta tahun 1963 garis palang 67. Dalam akta ini kedudukan bahasa Melayu diangkat martabat dan darjatnya untuk menjadikan bahasa Melayu ini bahasa kebangsaan dan juga digunakan dalam semua urusan rasmi. Section 2 jelas menunjukkan bahawa bahasa Melayu perlu digunakan dalam semua urusan rasmi. Dan kita sedar di Malaysia pada hari ini bahasa Melayu masih lagi tidak digunakan dalam segala urusan rasmi. Kita bangga apabila mesyuarat dikendalikan dalam bahasa Inggeris. Ya, kita bangga apabila kita berbicara kita menggunakan bahasa Inggeris. Dan paling teruk masyarakat Malaysia, ya, minta maaf ya, saya tak nak berlapik, saya tak nak berkias. Kita yang paling teruk, kita bercakap, kita merancukan bahasa, berlaku kerancuan bahasa yang ketara. Maksud rancu ialah campur aduk bahasa yang tidak seharusnya berlaku. Yang paling teruk perkataan bahasa Inggeris, ya, menerima imbuhan bahasa Melayu. Dari mana datangnya ilmu bahasa ini? Inilah pendusta-pendusta bahasa. Inilah penderaka-penderaka bahasa yang kita telah lahirkan dalam sistem pendidikan kebangsaan kita selama 60 tahun kemerdekaan. Mana erti kemerdekaan? Ini satu bentuk penjajahan. Penjajahan dalam bentuk pemikiran yang akan merosakkan anak bangsa dan warisan negara. Bahasa Melayu ini ialah masalah jati diri kita. Kita tidak berbincang bahasa Melayu ini sebagai satu bahasa, satu alat, satu medium, satu wadah, satu wahana. Tapi kita berbicara bahasa Melayu ini sebagai satu alat jati diri anak bangsa. Kalau kita nak menyatukan bangsa, kita menggunakan bahasa sebagai alat perpaduan. Saya daripada sekolah kebangsaan. Saya orang Felda. Saya fasih berbahasa Melayu kerana bahasa Melayu ialah bahasa kebangsaan saya. Di rumah saya menggunakan bahasa ibunda, bahasa Tamil. Di rumah saya menggunakan bahasa Tamil, anak-anak saya fasih berbahasa Melayu. Bagi saya ini paling penting. Kalau kita bangga kita boleh bercakap bahasa Inggeris dengan baik, kita sepatutnya malu dan hina kerana tak boleh bercakap bahasa Melayu dengan baik. Minta maaf. Kita yang bangga anak saya boleh bercakap bahasa Inggeris dengan baik. Bangga, ya. Bolehkah bercakap bahasa Melayu dengan baik? Jika tidak, sepatutnya buang negara bagi saya. Minta maaf. So, bahasa Melayu bahasa kebangsaan. Orang Malaysia sepatutnya boleh bertutur bahasa Melayu dengan baik. Kalau tak boleh bertutur, sepatutnya kalau saya yang ada kuasa, saya bagi tempoh 6 bulan. Cuba fasih berbahasa Melayu. Tak boleh, buang negara. Mudah. Kita nak orang yang ada jati diri kebangsaan supaya negara ini dibangunkannya. Kita bangunkan negara ini dengan asas kebangsaan, ada jati dirinya. Salah satu aspek yang paling penting dalam jati diri ialah bahasa kebangsaan. Kita tak boleh jadi macam Indonesia yang semua orang berbahasa Indonesia kan. Kenapa kita tak boleh jadi macam tu, Prof? Kita tak boleh jadi macam tu sebab kita membina negara kita pada tahun 57 tu apabila kita merdeka dan juga semasa kita membentuk Malaysia tu, kita mengangkat dasar integrasi, sedangkan Indonesia dan lain-lain di Asia Tenggara ni, kecuali kita saja, semuanya mengangkat asimilasi. Jadi dasarnya tak sama. Jadi Sobat Maju, begitulah bahasa Indonesia telah mendunia dan menjadi salah satu bahasa resmi UNESCO. Oke teman-teman, ya demikian kepopuleran bahasa Indonesia di kawasan Asia Tenggara, terutama bagi negara-negara pengguna bahasa Melayu. Ini menyebabkan kaum milenial Malaysia itu lebih gampang menggunakan bahasa Indonesia. Dan tapi sayang sekali bahasanya masih banyak warga ataupun netizen Malaysia yang mencemooh orang-orang Malaysia yang menggunakan bahasa Indonesia yang sebenarnya satu akar dengan bahasa Melayu di Malaysia. Cuman secara perkembangan, secara politik, bahasa Indonesia sudah berbeda dengan bahasa Melayu sebagai bahasa akar. Memang benar kata Profesor Malaysia, bahasa itu sangat penting sekali sebagai satu jati diri sebuah negara, di mana bahasa berfungsi sangat penting sekali untuk bisa menyatukan semua ras kaum yang ada di suatu negara. Inilah pentingnya bahasa, dan dalam hal ini bahasa Melayu. Kenapa orang Malaysia itu harus
harus bisa berbahasa Melayu dengan baik. Tidak seperti sekarang ini, bagaimana masyarakat Malaysia seringkali ataupun gampang sekali merusakkan bahasa Melayu dalam komunikasi sehari-hari, ataupun bagi orang-orang Malaysia yang berada di pemerintahan pun demikian, gampang sekali merojokkan bahasa Malaysia, bahasa Melayu sebagai bahasa nasional. Oke teman-teman, ya demikian. Dan bagaimana menurut teman-teman? Silahkan teman-teman bisa berkomentar. Jangan lupa like, subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.